rääkinud minevikust, prognoosidest ja tulevikust. 25. mai on küll üks selline kuupäev, mis on lähitulevik. Mõne jaoks on kell tiksumas seina peal, et justkui nagu saabumas oleks maailma lõpp. Kristjan tuleb ja räägib meile, kui lihtne on GDPR ja kui valmis hetki on GDPR-i saabumiseks 24. mail. Nii et oleme selles valmis ja Kristjan teeb asjad meie jaoks lihtsaks ja loogiliseks. Tere päevast kõigile! Minu nimi on Kristjan ja ERF-is ma koordineerin back-office'i abiarendust. Ja täna siis vaatame teiega koos üle selle teema, mis võib-olla hetkel kõige enam küsimusi tekitab ja mille pärast võib-olla ka mõne mures olete. Et ma süstematiseerisin uue andmekaitse üldmääruse kohta käiva info nii palju ära kui võimalik ja katsun teile sellest nüüd ülevaate anda. Ja pärast, kui teil on võib-olla enda ettevõtte spetsiifilisi küsimusi või küsimusi nagu just enda ettevõtte töövoogude kohta, siis ma olen siin olemas ja minuga koos on siin ka meie analüütik Ergo, kes siis aitab neid küsimusi vastata. Aga hakkame siis vaatama, et alustame kõigepealt positiivsest küljest ja räägime, mis on see positiivne muutus, mille uus andmekaitse üldmäärus endaga kaasa toob, mis võimalused see loob ja kuidas see meie elu paremaks teeb. Andmekaitse üldmääruse üks peamisi ideid ja üks põhjusi, miks seadus üldse on ellu kutsutud, on see, et me planeeriksime andmete kasutamist paremini ja et me koguks ülelist andmeid. Et siin pildi peal on üks härrasmees, temast ei ole teil vaja eeskuju võtta, sellepärast, et nagu te näete, tema tegeleb kosmoseraketi konstrueerimisega ja kosmosetööstuses tõepoolest, mida rohkem andmeid on kasutada, seda parem on lõpptulemus. Aga ma arvan, et isikuandmete käitlemise osas on see mõttemall viimasel ajal üksjagu muutunud, et enam ilmselt isikuandmetest niimoodi ei mõelda, et mida rohkem õnnestub kokku koguda, seda parem. Et pigem ma arvan, et kõik ettevõtted mingil määral juba tajuvad ka isikuandmetega kaasnevat vastutust ja seda, et kui nad on olemas, et siis tuleb ka tagada, et neid käidetakse õigesti, töötajad oskavad nendega ümber käia ja nii edasi. Et sellepärast kokkuvõttes võib siin öelda, et töötleme ja hoiame ainult seda infot, mida meil reaalselt vaja läheb ja selleks, et me teaks, mida meil vaja läheb, selleks loomulikult me peame siis teadma, milleks meil neid andmeid on plaanis kasutada. Ja võib-olla siin võib mõelda ka niimoodi, et kui te näiteks hetkel saadate oma kliendibaasile välja uudiskirja ja selle uudiskirjal ütleme on 1000 saajat, siis kui nüüd seoses andmekaitse üldmääruse rakendamisega tuleb koguda nende saajate uuesti nõusolekut, et kas nad tõesti soovivad seda kirja saada ja niimoodi. Ja kui selle nõusolekute kogumise tulemusena nendest 1000 jääb alles võib-olla 100 kirjasaajat, siis võib-olla see tundub nagu hirmutav. Aga samas te võite mõelda sellest ka niimoodi, et selle andmete korrastamise tulemusena te saite endale märksa konkreetsema sihtgrupi, et need 100 inimest on siis need, kes tõepoolest selle kirjaga ka läbi loevad ja võib-olla need ülejäänud 900 oleks selle nii lugematu prügikasti visanud. Jaa. Et selle nõusoleku saamisega, kuidas täpselt see nõusoleku saamine? Ma selle juurde kohe jõuan, et selle kohta tuleb ka slaid, et vaatame selle info ära ja kui sealt jääb küsimusi õhku, siis ma pärast hea meelega vastan neile. Ja selle juures, et läbi mõelda andmete kasutamine, kehtib ka see põhimõte, et vähem andmeid tegelikult on vähem riske. Et andmed võivad tekkida, kaduma minna. Selle kõige peale tuleb mõelda kindlasti, paratamatult personal on üks
üks riskiallikas, et mida rohkem on käidetavaid andmeid, seda hoolikamalt tuleb läbi mõelda, kuidas töötajad ette valmistada ja koolitada ja kuidas tagada, et nad millegi seadusevastasega hakkama ei saa. Ja loomulikult tuleb läbi mõelda ettevõtte siseprotsessid. Et ühesõnaga GDPR on ka mingis mõttes nagu teie riskide vähendamise projekt. Et andmekaitse üldmäärusest ei tasu vast mõelda niimoodi, et niikuinii kõik läheb samamoodi edasi ja midagi suurt ei muutu. Et tegelikult ikkagi enamik ettevõtteid hetkel väga tõsiselt vaatavad üle, et kuidas nad kliendiandmeid kasutavad ja mis eesmärgil. Ja et see töö käib kõigil tasemetel. Et ma tõin siin näiteks äriregistri, kes on ka tegelikult andmekaitse seadusega seoses muudatusi teinud, et võimalus on nüüd äriregistrisse ettevõtte kaardile ka andmekaitseametniku andmeid sisestada. Nii et ühesõnaga, töö andmekaitse üldmäärusega käib. Kui nüüd minna konkreetsemaks, siis kõige esimene lihtne soovitus, mis mul teile oleks, on see, et koostada kliendi andmetest ülevaade. Et siin ma tõin välja mõned lihtsad küsimused, mida võib alustuseks esitada. Esimene, et mis otstarvel me seda infot hoiame, mille jaoks meil seda tarvis võib minna. Teine küsimus, et kuidas me need andmed omandasime. Kas need on saadud otse kliendilt, kas me tol hetkel kliendile ütlesime, mis nende andmetega on plaanis teha, kõik sellised küsimused. Mis eesmärgiks algselt on kogutud? Ja neljandaks, et kui kaua meil on plaanis seda infot hoida. See on nüüd oluline punkt, et see on nüüd üks koht, mis on ka seaduses, mida ka nüüd seadus rõhutab. Et tegelikult ei ole nagu väga ette nähtud on seda, et andmeid hoitakse igavesti. Et kui mingisugused andmed klientide käest koguda, siis peab olema ka nägemus selles osas, et kui kas need mingisuguse tähtaja möödudes kustutatakse ära või et millal lõpeb see andmetöötlus, mille jaoks need andmed on kogutud, et millal neid enam selles mõttes vaja ei lähe. Või kui sinna minna konkreetsemate näidete juurde, siis väga mõistlik oleks kas või näiteks see, et kui püsiklient ei ole teie juures ostmas käinud, ma ei tea, 5 aastat, 7 aastat, see tähtaeg on teie enda hetkel määrata, et siis oleks väga mõistlik need andmed kustutada, sest ilmselt võib-olla enam ei mäletagi, et ta kunagi selles kaupluses on käinud. 5. küsimus, kas seda infot jagatakse ka kolmandate osapooltega ja mis alusel? Et siin on nüüd mõeldud kõiki kaastöötajaid, vastutavaid töötajaid, ehk siis neid ettevõtteid, kes ka nende andmetega kokku puutuvad, kelle kätte nad jõuavad või kelle juures te neid andmeid hoiustate. Et vaatavata ERPLi on nüüd ka üks teie volitatud töötlejatest, ehk ERPLi tuleb sellesse nimekirja kohtamata lisada, aga teil võib selliseid partnereid olla veel. Ja see nimekiri on sellepärast oluline, et seda tuleb jagada ka klientidega, et andmeid kogudes tuleb tegelikult see loetelu kõik teatavaks teha, et milliste ettevõtetega infot jagatakse. Ja samuti, kui klient teie poole küsimusega pöördub, siis samuti tuleb seda aspekti valgustada. Vaatame korra siis seda, et millised isikuandmed ERPLis üldse olla võivad. Kindlasti on seal klientide nimed, seal on kindlasti kontaktinfot, telefoninumbreid, e-posti aadresse, võib-olla midagi muud. Seal on võib-olla postiaadressid. Kui te kasutate isikukoode, kas siis kliendikaardikoodina või mingil muul eesmärgil, siis need kindlasti on isikuandmed, samamoodi sünnikuupäevad. Võib-olla seal mingil põhjusel on pangakontode numbreid ja kontaktinfot võib olla teil sisestatud ka mingitele muudele dokumentidele, kas näiteks siis tellimuse märkmetesse või töökäskudele või kuskile mujale. Ja
isikuandmete kohta siis selline märkus veel, et teatud selle määruse paragrahvide mõistes vaadeldakse ka laiemat hulka andmeid kui ainult need isikuandmed, et seal on näiteks see nõue, et te peate kliendile tema soovil andma väljavõtte sellest, et milliseid andmeid tema kohta hoitakse ja seal siis mõeldakse mitte ainult isikuandmeid, vaid ka temaga seotud infot, eelkõige siis ostuajalugu. Et selle kõige ma räägin ka veel pärastpoole üle täpsemalt. Ja isikuandmete kohta rõhutaksime ka seda, et tegelikult meie ei soovita mingisuguseid isikut tuvastada võimaldavaid andmeid hoida Helplis märkuste väljadel, samuti atribuutides, kui mõni integratsioon võib-olla seda võimalust kasutada. Et siin on probleem lihtsalt selles, et sealt on seda infot keeruline üles leida ja kui nüüd klient tuleb sooviga, et ta tahab, et teie süsteemist tema andmed eemaldataks, siis on seda üsna raske täita, kui need andmed on märkuste väljasid laiali ja ta võib-olla ei tea, kus tema telefoninumber võib olla. Et pigem on mõistlik hoida kõik isikut tuvastada võimaldav info kliendikaardil, sest on ühes kohas koos ja sellega on märksa lihtsam toimetada. Seadus räägib ka sellisest mõistest nagu tundlikud või ka eriliigilised isikuandmed. Ja nende kohta ütleme seda, et neid Helplis hoida ei ole võimalik. Tundlike isikuandmete loetelu on määruses täpselt välja toodud. Tundlikud isikuandmed on rassiline või etniline päritolu, poliitilised vaated, usulised või filosoofilised veendumused, ametiühinguse kuulumine, samuti geneetilised andmed, biomeetrilised andmed, terviseandmed või andmed seksuaalelu kohta. Et need on tundlikud isikuandmed. Ja tegelikult ka määruses vaikimisi on selliste andmete kogumine ja töötlemine keelatud. See on lubatud teatud erandjuhtudel, aga sellega kaasnevad hoopis omaette nõuded ja muud sätted, et Helpli nagu selles valdkonnas ei tegutse ja seetõttu seda võimalust me pakkuda ei saa. Alati see võib-olla ei pruugi olla ka maailma lõpp. Et meil on üks näide, et soovis meile kliendist tulla prillipood. Ja nemad loomulikult ka töötavad tegelikult terviseandmeid, et on prilliretseptid, kus on siis kirjas andmed nägemist teravuse kohta, mis on terviseandmed, eks ju. Ja me ütlesime, et jah, et teate kahjuks me ei saa nagu lepingut allkirjastada, et ei ole võimalik meil selliseid andmeid hoida, ei ole lubatud. Klient võttis veidi mõtlemisaega, tuli nädal pärast tagasi, ütles, et ei ole probleem, et ei ole vaja seda infot hoida. Ja mis järeldused nad siis jõudsid? Nimelt sellele, et see prilliretsept tegelikult niikuinii on ühekordne. Kui inimene tuleb poole aasta pärast tagasi, siis niikuinii on tema nägemine vaja uuesti üle võtta, sest see võib olla muutunud. Ehk et selles olukorras selgus, et need terviseandmed ei ole tegelikult nagu kliendi profiili osa, seda ei pea kandma kliendi kaardile, et see on ühe konkreetse tellimuse juurde käiv info ja seda tellimused saabki panna eraldi ja õigel hetkel ära arhiveerida. Et neid ei ole vaja Helplis elektrooniliselt hoida. Aga lähme edasi, kindlasti on teil ka see küsimus, et mis siis üldse isikuandmete töötlemine on. Tegelikult hõlmab see kõike. Et isikuandmete töötlemine põhimõtteliselt algab sellega, kui te kliendi andmeid Helplisse sisestate ja lõpeb sellega, kui te tema andmeid kustutate. Ja kõik, mis on vahepeal võib toimuda, kui te vaatate kliendi andmeid, kui kliendi andmeid uuendatakse, see on töötlemine, kliendile müügilehingu vormistamine on andmetöötlus, samuti siis uudiskirja rääkimine, see näide, mis ma just tõin.
või mingi muu konkreetse eesmärgiga toiming. Et siin peagi nüüd teile südamele panema, et need andmetöötluse eesmärgid kindlasti on ettevõtte spetsiifilised. Et meie lõpuni ei tea, millisteks eesmärkideks teil võib olla soov isikute andmeid kasutada. Et selle te peate oma ettevõtte siseselt läbi analüüsima ja me saame kui vajadusel nõu anda, aga siis sellisel juhul te peate meile täpsustama, et millised just teie isikuandmete töötlemise eesmärgid on, et kuidas te isikuandmeid kasutate. Järgmise teemana vaatame korra üle, et millised õigused kliendil on. See on nüüd selles mõttes oluline teema, et kindlasti on võib-olla üksikuid kliente, kes on selle endale väga hästi selgeks teinud ja kes kohe 25. mail tulevad nendest õigustest lähtuvalt üht või teist küsima. Et sellepärast on hea, kui te olete selleks ette valmistunud, teate, mida kliendil õigus nõuda, mida mitte ja oskate seda kliendi palvet siis täita. Siin ei ole iseenesest keerulised asjad. Kliendil on õigus nõuda ebatäpsete andmete parandamist. Ehk et kui klient tuleb ja ütleb, et tema telefoninumber on muutunud, ei ole mingit probleemi, andke see uus telefoninumber lihtsalt süsteemi sisse. Et tegelikult määrus sõnastab selle isegi niimoodi, et ebatäpseid või aegunud andmeid ei ole lubatud hoida. Ehk et kõige parem oleks see, kui te mõtlete välja ka mingisugused sammud, et neid andmeid nii-öelda omalt poolt aktiivselt ajakohasena hoida. Et abiks võib olla näiteks selline protsess, et kassas püsikliendi andmed kontrollitakse näiteks korra aastas üle, et kas siia küsitakse kliendilt, et kas teie telefoninumber on jätkuvalt selline või samas ükskõik milliste teiste andmetega. Jaa. Kas see sama viimane asi, kas seda saaks automatiseerida tehni poolt? Ja kui 3 aastas ei ole näiteks üle vaadata andmeid, siis võib automaatselt ümbrikakma näiteks enne tehingut? Jaa, kusjuures, kui ma nüüd õigesti mäletan, meil on sellekohane lahendus isegi töös, et te võite kliendi toest täpsemalt uurida. Et võimalik, et selline lisamoodul on täitsa juba olemas või ei ole, võib-olla kohe lähiajal tuleb. Aga ma tean, et see teema on läbi käinud küll. Järgmisena, kliendil on õigus nõuda oma andmete kustutamist. Siin on nüüd teie enda valik, et kuidas te soovite seda nõuet täita. Variant 1 on loomulikult kliendikaarti kustutada. Variant 2 on see, et kliendikaardilt eemaldada siis see info, et teha tühjaks need väljad, mida klient soovib. Põhimõtteliselt, kui kliendikaardilt on kõik selline info eemaldatud, mis võimaldab isikut tuvastada, kõik nimed, telefonid, et kui sinna jääb ainult see info, mis te nagu oma ettevõtte poolt olete loonud või sisestanud, ehk siis siin näiteks kliendigrupp, kliendikaardi number või teised analoogsed väljad, et kui ainult need jäävad alles, siis määruse mõistes on tegemist anonümiseeritud kliendiga. Et teise kliendikaart võib olla, aga kuna ta ei võimalda reaalselt füüsilist isikut tuvastada, siis tegemist on anonümiseeritud andmetega ja need ei ole enam isikuandmed. Et see on täiesti üks lähenemisvõimalus. Soovib küsida? Jaa. Kuidas ta fikseerib, et teeb nõudis oma andmete kustutamist? Sest ta võib äärmisel ajal liikum töötada, ta ei ole käinud, ta ei ole nõudnud. See on väga hea küsimus. Kusjuures esimese asjana ma siin isegi rõhutaksin seda, et mis iganes sooviga klient pöördub, tuleks kõigepealt küsida tema isikut tõendavat dokumenti. Sellepärast, et risk, mida te soovite ilmselt vältida, on see, et inimene tuleb poodi ja kellegi teise andmeid üritab kas kätte saada või muuta või kustutada. Et halvimal juhul keegi üritab üldse kellegi teise isiku andmeid kätte saada ja teine variant on see, et ühele Mari Metsale väljestatakse teise Mari Metsa andmed. Et
isiku tuvastamine on esimene oluline nõue, aga jah, kui te soovite seda soovi fikseerida, siis ma arvan, et võib olla päris hea mõte teha sellekohane väikene vorm, kus kas või 2 lauset peale, et soovime oma andmed eemaldamissüsteemist ja klient paneb allkirja ja teil on dokument olemas. Et kui te soovite seda registreerida. Jaa. Jaa, täpselt niimoodi, et siis on ka tšekid, et tema ostuajalugu on anonüümiseeritud ja seal ei ole isikuandmeid peal. Järgmine kliendi õigus on teada, milleks tema andmeid kasutatakse. See teavitamiskohustus on üsna täpselt ja mitte väga keeruliselt kirja pandud seal määruses endas, et ma ei hakanudki seda tervet loetelu siia välja tooma, et võite võtta lahti GDPR-i artikkel 13 ja seal on see kõik kirjas. Ehk kõik need samad asjad, millest me juba rääkisime, mis on andmetöötluse eesmärgid, milleks andmeid kasutatakse, mis andmeid te selleks vajate, siis samuti info selle kohta, et kes on need volitatud töötlejad või kaastöötlejad, kui kaua neid andmeid hoitakse ja ka näiteks teie ettevõtte kontaktandmed, et kui kliendil on mingisuguseid muresid või küsimusi, et tal on kuskile võimalik pöörduda. Ja kui teie ettevõttel on koguni määratud andmekaitseametnik, siis ka andmekaitseametniku amet. Aga ma ütlen, seal oli nõudeid veel, et ma soovitan selle teile endal üle vaadata. Kliendil on õigus andmetöötlusega nõustuda või andmetöötlusega pöörduda. Et igaks eesmärgiks, milleks te plaanite isikuandmeid kasutada, peab teil olema märge selle kohta, et klient on sellega nõustunud. Et neid nõusolekuid tuleb koguda. Siin on nüüd samamoodi see, et ilmselt te oma ettevõtte siseselt teate kõige paremini, et mis need andmetöötluse eesmärgid on. Et mõistlik on need kirja panna ja läbi mõelda ja selliselt siis kliendile ka presenteerida. Ja nende nõusolekute kogumisega siis ka, see nõusoleku, see märge nõusoleku kohta, see võib olla kas mingisugune pabervorm, mille ta on täitnud allkirjastanud. See võib olla ka elektrooniline kirja, et kui klient registreerub e-poes, siis me arusaadavalt ei saada nõuda mingisuguse paberi allkirjastamist. Lihtsalt, et see kirja sealt e-poest, mille te salvestate, et selle siis võiks vähemalt küljes olla, ütleme, ajatempel, et mis hetkel klient selle nõusoleku andis ja võib-olla mingit infot veel, et selle alusel saate hiljem seda nõusolekut näidata. Või siin on variante veel, et võib-olla kliendile saata üldsegi mingi kinnituskiri, et sellele kirjale vastates nõustute oma andmete töötlemisega. Kliendil on õigus nõuda oma kliendikirjast elektroonilist koopiat. Et see on nüüd üks funktsionaalsus, mis ERP-lisse kindlasti tuleb, või tulebki. Et kliendikaardil saab see võimalus olema, et seda kirjat alla laadida. Et nagu ma ütlesin, et see sisaldab siis nii kliendikaardi andmeid kui ka temaga seotud kirjeid ERP-süsteemis, ostuajalugu, töökäskude ajalugu, laekumisi ja kõike muud. Et määrus ütleb selle kliendikirja elektroonilise koopia või selle elektroonilise väljavõtte kohta lihtsalt seda, et see peab olema laialt kasutatud formaadis ja elektrooniliselt töödeldav, et konkreetset formaati ei ole nüüd ei selle määruse poolt ega Eesti Vabariigi poolt ette nähtud, et me töötasime lihtsalt välja siis omal valikul sellise formaadi, mis meile tundus, et võiks olla kasutatud ka teistes süsteemides, kui keegi tõepoolest soovib seda elektrooniliselt töödelda. Aga teie jaoks
põhitoiming on see, et kliendil seda väljastada. Ja siin siis ka just nii nagu enne mainisin, isiku tuvastamine on väga oluline, et mitte anda valele inimesele infot välja. Kliendil on õigus nõuda, et tema andmeid säilitataks piiratud aja vältel. Et seda ka eespool ma mainisin, et vaadake see oma ettevõtte siseselt üle ja mõelge välja, et kui kaua oleks mõistlik kliendi andmeid hoida ja neid, mis vastavalt sellele poliitikale siis muutuvad mittavajalikuks, neid kliendi andmeid tuleks eemaldada. Et Erpli poolt on tulemas ka vahendeid, mis nagu seda kliendibaasi ülekäimist võib-olla mõnevõrra lihtsustaks. Need tuleb veel kohe, et mitte järgmisel nädalal, aga üht-teist meil sellega seoses töös on. Aga põhimõtteliselt mõtlen, et te saate selle tööga ju alustada. Kliendil on õigus